criminel animal. Regardez-moi cet abruti derrière son rocher. Il croit que je l'ai pas vu. Grosse erreur. Oh! Oh non! À l'aide! Oh, c'est pas vrai. Je suis coincé. Merde. Eh les gars, y a pas quelqu'un qui peut m'aider là? Je suis en galère. Ah ouais, putain, ça va pas démarrer. Ça sent vraiment la sale journée. Allez, je suis sûr que ça passe. Bien sûr que ça passe. Tranquille. Oh, c'est bon. C'est dégueulasse. Attends, vas-y vite. Encore un petit quelque chose là. J'ai envie de tout bouffer moi. Ouais, tiens, c'est tout Allez, ce qui me reste. Non, pas Bon d'ailleurs, toi aussi j'ai envie de te bouffer.